Mina olen Katrin. Joonistan lasteraamatutele pilte ja mõtlesin teid täna endale koju külla kutsuda. Aga miks ma siin rabateel olen, on sellepärast, et ma käin siin peaaegu iga päev jalutamas ja mõtteid mõlgutamas. Rabas jalutades näeb selliseid huvitavaid pilte nagu, et kask ja tema juured. Ja need juured on nagu oleks luukere sõrmeluud. See on minu töötuba. Töölaual on valguslaud, ta seisab praegu püsti, et vähem ruumi võtta. Sellel ma kopeerin pilte, värvid, maalin tavaliselt akvarellidega, aga kasutan ka guaši ja krüüli mõnikord juurde. Töölaud on üsna segamini, kui ma tööd teen, sellepärast, et on igasuguseid pabereid, mida ma lõikan välja ja pliiatsid ja kõik. Aga eks ma koristan siis ära, kui ükskord töö valmis saab. See pilt on Markus Saksatamme raamatule Kade lehm ja tige lumehang ja see on veel pooleli. Tahab veel viimistlemist natukene, sellepärast on ta ka kleebitud laua külge. Ja enne kui ma tööd seina peale kleebin, et neid kõik koos vaadata, on nad mul tõesti laudade küljes. See pilt on sellest samast raamatust Maia unistus. Natuke tahab veel tegemist. Ja teine pilt siin kõrval kohe on kahele luuletusele, Professor Muki ja Kes ja mis. Iga raamat on oma mapi vahel. No tegelikult on niimoodi, et mõnes mapis on mitu raamatut. Näiteks siit loeme pealt, et Hiigelsoojad pilvelambad ja Rõõmus Miia. Vaatame, mis siin sees on. See on siis Miia ja siin on näha, detailid on ühe paberi peale pandud, pärast raamatus on nad eraldi lehekülgede peal ja see on kaas. Siia tuli pealkiri. Siin on suurem pilt, kus on kolli lugu. Miia kallistab seda kolli. Ja siin tagapool on üldsegi siis vanemad pildid ühest teisest raamatust. Et niimoodi ma neid siin hoian, et sassi ei läheks. Ja teinekord, kui on vaja midagi, siis ma leian ülesse. Igas mapis on siis oma raamat. Praegu on mul käsil sellise raamatu nagu Kade lehm ja tige lumehang illustratsioonid. Päris naljakas pealkiri ja väga vahvad luuletused ja pikemad ning lühemad lood. Autor on Markus Saksatamm. Esimene pilt, mis ma teile näidata tahan, ongi kohe kahe luuletusega ja Professor Muki, see on see koer siin. Ja teine luuletus Kes ja mis. Nagu näha, minu esialgsed visandid on üsna soditud ja ma kirjutan siia peale väikeseid selliseid märkmeid enda jaoks, et näiteks seda koera ma tahtsin kindlasti punaseks teha või siis, et õunte puhul ma kasutan kollaaži või midagi muud sellist, et pärast meelest ära ei läheks. Teine pilt on jutustusele pisikest laulukoor, kus väike kutsu Pätu tahab suurematele koertele näidata, demonstreerida oma lauluoskust ja kuidas see siis vastu võetakse või mis seal juhtub. Aga selle pildi puhul ma mõtlesin, et ma lahendan selle puu kollaaži tehnikas. Siin on näha, et seda lindu on vaja tõsta ja mingid muud sellised väiksed märkmed, mida kõike oli vaja siis, kui ma selle töö puhtaks joonistasin ja värvima hakkasin. Kolmas pilt on loole Maia unistus. See on siis väike tüdruk, kes satub suurde tuppa raamatu riiuli ette, kus on palju põnevaid raamatuid ja mis seal kõik juhtuma hakkab. Kohe alguses mõtlesin, et teen hästi detailirohke pildi, sellepärast et raamatud ise sisaldavad nii palju huvitavat. Ja siin on ka näha, et nende raamatute vahel on igasuguseid tegelasi ja asju ununenud või pandud.
siin on nüüd need 3 pilti valmis, mis ma teile enne näitasin visanditena. Ja nagu te näete, tegingi õunad kollaažitehnikas ja koera punaseks. Siia tulevad luuletused, tühjemad kohad jätsin siia. Teine pilt on siis väikesest pätust. Ja ma näitan natukene lähemalt, see on siis kokku kleebitud puu kollaažitehnikas. Lõikasin ja kleepisin paberitükke siia. Ja siia jätsin sellise tühjema koha õuna sisse, kuhu võiks juttu kirjutada. 3. pilt on siis Maia unistuse pilt. Ja lisaks sellele, mis te visandil nägite, on siin tilgad juurde tulnud. Aga need väikesed detailid, millest ma enne rääkisin, on endiselt siin. Nüüd ma loengi teile ette Rebase raamatust ühe jutu. Ja selle raamatu pealkiri on ju Ennemuistsed jutud Reinu Vader Rebasest. Kirjutanud on selle Ernst Peterson Särgava ja tema on ammu surnud. Seetõttu selles raamatus on mõned vanaaegsed sõnad, mille tähendust võib-olla mõni laps ei teagi. Aga seda huvitavam on seda lugeda. Niisiis, Rebane päästab taadi karu käest. Kaua aega oli juba möödas. Hundikäpp käis niisama nagu ennegi ja karu külgi kattis uus karv. Rebane oli kaevu kukkumise ja viimase peksu unustanud. Talv valitses õues ja metsloomad kannatasid nälga rohkem kui enne. Käisid tihti ka taadi õues, aga kätte polnud nad saanud midagi, sest koduloomad olid laudas ja laudal kõva ukk sees. Ühel päeval rakendas taat vana Ruuna ree ette ja sõitis metsa puid raiuma. Keset sügavat metsa tuli talle karu vastu. Jäi tee peale seisma, tõusis püsti, ajas käpad laiali ja urises. Aga taat, nüüd söön ma sinu või su hobuse. Oh, kulla metsa isand, söö ühti, vaata ikka, mis vilets ruun mul on ja ma ise pole ka midagi. Muidu kondipuru, murrad hambad katki. Karul tuli meelde jutt, kuidas Rebase silmahammas kirju kana kõvas lihas murdus ja ta ütles. Aga mu kõht on hirmus tühi. Oota veel natuke, soovitas vana. Las ma vean heinad metsast koju, söödan Ruuna rammusaks, siis saad ta enesele. Olgu, urises karu. Meest sõnast härga sarvist ja kadus metsa. Vanamehele puges jänese nahk põue. Mis nüüd teha? Sõidab raiesmiku poole, istub ree peal ja mõtleb, mis ette võtta. Jõudu, papake, kuuleb vana korraga selja takka, pöörab ümber ja näeb rebast. Tere, jumalaime, teretab vana. Miks sa täna nii kurb oled, küsib Rebane. Miks ma kurb ei peaks olema, kostab taat. Kõigest 2 hobust on mul, valge, vana ja see ja mõlemad on karule liiga head. Ja vana jutustas loo ära. Kimbuus oled sa nüüd küll, kahetses Rebane, aga mis sa mulle annad, kui ma su hädast välja aitan? Vana lubas kana. Ei, kauples Rebane. Kanast on liiga vähe, aga luba mulle vana künnihärg ja regi, siis lepin. Mees mõtles ja jäi nõusse. Heakene küll, õpetas Rebane. Sina hakka nüüd puid raiuma, aga mina hakkan hõiskama. Kui karu peaks siia tulema ja küsima, mida see tähendab, siis ütle, et
kütid on tulnud metsa ning püüavad hunte ja karusid. nii taat ka tegi. Rebane läks aga padrikusse ja hakkas kisendama. Aiu, aiu! Kuulis karu imelikku hüüdmist, kuulas, raputas pead ja läks taadi juurde. Kuule, papa, päris ta, mis kisa see on? Ei midagi. Kütid tulid metsa ning hüüavad hunte ja karusid. Karu ehmus koledasti ja hakkas taati paluma. Kulla isa, unustame kõik vana viha. Kus mineva aastased lood, seal ka mineva aastane meelepaha. Kuule, lase ma lähen su ree peale, ehk arvavad, et on puupakk. Olgu, ütles vana ja lubas karul heita ree peale pikali. Seal kuuleb taat kedagi põõsa tagant küsivat. Taat, ae taat, kas sa oled hunte või karusid näinud? Taat pöördub põõsa poole, näeb seal rebast ja vastab. Ei ole. Aga mis sul seal ree peal on? Puupakk. Kui see on puupakk, siis seo see nööriga kinni, käskis rebane ja lipsas metsa. Kas läksid minema, päris karu? Jah, vastas taat. No siis seo kinni, käskis karu, muidu arvavad, et ei olegi puupakk. Mees võttis köie ja sidus karu kinni. Vaevalt oli ta töö lõpetanud, kui rebane ilmus uuesti ja küsis. Taat, ae taat, kas hunte karusid oled näinud? Ei ole. Aga mis asi see sul ree peal on, päris rebane? Puupakk. Kui see on puupakk, siis löö kirves sisse, käskis rebane ja kadus. Mees võttis kirve ja tahtis lööma hakata, kui karu paluma. Kulla, kallis peremeheke, paipapake ära löö, ma luban sulle kõik, mida sa ka tahad. Heakene küll, sõnas taat. Ma lasen su lahti, aga luba, et sa jätad mu loomad rahule. Nüüd päästis mees köied lahti ja laskis karu minna. Eks näeme, kas sa pead sõna, lausus taat. Pean, vandus karu veel kord ja läks metsa. Vaevalt oli karu kadunud, kui rebane ilmus vanamehe juurde ja küsis naerdes. Noh, kas ma ei aidanud sind hädast välja? Aitasid, kinnitas taat. Aga lubadus, küsis rebane. Ei tahtnud taat oma sõna murda. Läksid koju, taat andis rebasele vana künnihärja, rakendas ree ette. Ning uhkelt sõitis rebane nõõtades ja mokki mutsutades laane poole. Taadi leidel oli künnihärjast väga kahju, aga parata ei olnud midagi. Selline oli siis lugu taadist, karust ja rebasest. Aga kas te panite tähele, et selles loos olid kaks vanasõna? Üks oli, et meest sõnast, härga sarvist. Mis te arvate, mis see võiks tähendada? Mina arvan, et kord välja öeldud lubadusi tuleb täita. Nii taat ja Eit ka tegid. Andsid rebasele kõik, mis ta tahtis. Teine vanasõna oli see, mis karu ütles taadile. Kus minevaastased lood, seal ka minevaastane meelepaha. Mis te arvate, mis see võiks tähendada? Mina arvan, et vana viha tuleb ära unustada. Seda ei ole mõtet üles kaevata ja uuesti meelde tuletada. Selle raamatu taga on huvitav tekst autori kohta. Ma näitan teile, siin on isegi tema isa käekirja näha. Mõistatuste leht, mille on kirjutanud Särgava isa 1889. aastal. Ja siin on foto autorist endast. Selline
uhke habemega mees. ja nüüd väike ülesanne. meisterdage ise rebane, kas porgandist või paprikast või mingist muust viljast, laske fantaasial lennata. mina tegin sellise rebase poisi, aga teil võib tulla hoopis teistsugune ja ongi vahva. pildistage ta üles ja saatke Lastekirjanduskeskuse lehele. parimad saavad auhinnad. toredat meisterdamist! mul oli nii hea meel, et te täna mul külas olite. ja ma soovin teile rõõmsat suve. lugege palju raamatuid ja joonistage oma unistustest. ja teatavasti unistused kipuvad täituma. aga nüüd ma pean minema. Kohtumiseni!